Matukũ nĩ 8, mwei nĩ wa 12, mwaka wa 2024, na nĩ mwei wa mũthya wa mwaka ũũ wa 2024, December, mwei ũla wĩthaa na maũndũ maingĩ. Na o tondũ nakwathie wa kyumwa mũvĩtu kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtwakomana ĩngĩ, nĩtweekĩwa yĩĩ nyie na atongoi, naku nĩkwatya wĩ mũima kyumwanĩ kĩu kyonthe. Yu nĩnaũthokya nĩ kenda ũsethĩa nĩtwaneenania vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tũsisye nĩ kyaũ kĩendee kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti vaa nthĩ itũ ya Kenya na ĩlembeta itũ ya Ũkamba. O tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku, ũneenany'a mũnene ũmũnthĩ nĩ ĩũlũ wa ũlei. Nĩkĩ tũũneenea ĩũlũ wa ũlei vaa nthĩ itũ ya Kenya kana opposition? Nĩ maũndũ ala methĩiwe mayumĩla kyumwanĩ kĩĩ, ketha nĩmwĩthĩiwe mũyaatĩĩa mũno ndambũka sya President William Ruto, ngalĩko sya kĩsũanĩ ayambĩa na Taita Taveta. Ve mũndũ wĩtawa Junet Mohamed, mheshimiwa wa kũya Suna East, nĩwe minority leader nthĩnĩ wa mbunge nene. Na kĩkatiba kaitũ kala twĩ nako nĩ kana opposition kana minority nĩyo yaĩle kũ play role ya opposition vaya mbungenĩ. Na waĩthukĩĩsya Junet kavinda kala ũnaneenaa nũnaisye kana we nĩwe mũtongoi wa ũlei vaa nthĩ itũ ya Kenya, na vai kĩndũ kya kũoppose, kana vai kĩndũ kya ũleana na silikalĩ. Anengane ngelekany'o, asya mo ta Azimio maĩ na manifesto ya kwakĩa andũ nyũmba, mĩradi ĩla, kana maũndũ ala mavanĩĩe kwĩka nĩmo Kenya Kwanza ĩkwĩka, na vai kĩndũ kya kũvinga, kana vai kĩndũ kya kũleana nakyo. Kwoou ayasya kavinda kala vakaumĩla kĩndũ kya kũleana nakyo, makaneena. Ĩndĩ kwa oyu, mo ta opposition, nũndũ wethukĩĩsya Junet asya nĩwe mũtongoi wa ũlei, ala angĩ nĩ fake. Isu nĩ ndeto ila ũnatũmĩa, na isi ala atongoi ala angĩ meũtembea kũu mayasya nĩmo ma ũlei, asu nĩ fake. Na nĩwe official opposition leader, nũndũ nĩwe minority leader in the assembly, kwoou asya vai kĩndũ kya kũoppose. Kwoou wethukĩĩsya atongoi ala manalikile silikalĩnĩ ya broad-based government, maumĩte ODM, onthe maina wasya ũmwe, measya silikalĩ ĩendee nesa vyũ. Wethukĩĩsya Joho, nĩkwatĩ mũno ũneeni wake ũndũ ũnaneenie ĩũlũ wa Kenya, ĩũlũ wa mĩtandao, ũtũmĩi wa mĩtandao, na Akenya metha maimũkima mũno kyumwanĩ kĩĩ. Nũneewie mũndũ wĩ Wandayi, nake ayasya meũngama na silikalĩ ũmũnthĩ, ũnĩ, na tene na tene, kana milele na milele. Wethukĩĩsya atongoi asu, nĩmo manalũngaa silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Ĩndĩ ĩla manalikile, maũndũ mavĩndũka. Tũke ngalĩko ĩno ĩngĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe akwĩyĩta People's Loyal Opposition, kana ũla mũtongoi wa ũlei ũla ũkwatĩĩe ene nthĩ, kana ũla ũendee na kũtetea ene nthĩ. Ĩndĩ wethukĩĩsya atongoi aa ma ODM measya, "Ũsu vai kĩndũ." Vai kĩndũ wendeesye, na tiwe mũtongoi wa ũlei. Mũtongoi wa ũlei nĩ ithyĩ ta ODM. Na ODM ĩĩ tũũneenea nayo yo silikalĩnĩ. Kũu tũtha twĩneenea vaa ĩũlũ wa ũnĩ wa ũlei vaa nthĩ itũ ya Kenya, na twĩkwonany'a kwa oyu ũlei etha wĩvo, nũkũnĩte wĩa wa w'o ũndũ vatonyeka. Nũndũ wasisya ũlei vau ĩtina, nĩ wĩthĩĩtwe wĩ mũlũmu, na tũkona ũlei wĩsukumĩa maũndũ maingĩ makekĩka kwa ala masalukilye tene, na atongoi a tene mavaa nĩ wati nĩmesĩ ngewa ya multi-party ũndũ yokangie, wateta ũsisya maũndũ angĩ manene kana ma whistleblowing mekĩtwe vaa Kenya, mekĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei. Kũu ũlei ũla twĩ naw'o kwa oyu nĩũkũnĩte wĩa ũndũ vatonyeka. Tũneenanie, ambĩĩa na kũtũma maũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo ya Facebook. Nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, tia ũtũmani waku, nĩngũũsoma. Namba ya simũ, 0799870066, 0799870066. Kũna simũ saa syavika, na wĩthesya wasya wa TV na radio, nĩ kenda twĩw'ane. Ũndavye woni waku ĩũlũ wa topic ya ũmũnthĩ, kana ĩkũlyo kwa atongoi makwa ala nĩ namo. Nĩnĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu tũtambanie nginya mũthya, na ũmũnthĩ atongoi nĩ na elĩ. Mũtongoi wa katatũ ndanetha aivika nũndũ wa itumi ila ũngeleisye kana syĩathũkĩka. Anĩkwatĩa kwa ala monie posta nĩ kana eĩvo Mheshimiwa Kavyũ, MCA wa ward ya Kĩnani Mathatanĩ. Ĩndĩ tũi nake, angĩ mevo nthĩnĩ, nĩ kenda ĩsĩthya nĩtwasonga na mbee na ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, mwatũa nesa, twonanie tene, by the way, Senator ĩta twĩ na mwai, Plus tũtonana, mheshimiwa, waendisye ta myei ĩlĩ ĩtatũ tũtonana, lakini nĩkwatya mwĩaima mwanya nĩwavingũka wa kũka ĩkũmbĩnĩ. Mheshimiwa, ũkethye mbaĩ twambĩĩe. Ĩĩ, nasanda Erastus. Mbee nambe osa mwanya ũũ nĩtũnge mũvea kwa Ngai na kwa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, kwona no ũseo nĩsyoke nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Na ĩndĩ kwa Akamba maitũ na ethukĩĩsya maitũ ma Mũtongoi Radio FM, na ala matwĩloele nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, na ndimũthokya, nĩmwĩe karibu tĩthĩane nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Ndaisye ĩkũmbĩ yĩĩ ũkitaa kwosa mĩsakwa, na nenge nĩ tayari nooka kavasania kakwa. Wĩthĩe at least nĩnanũka nĩ na mĩsakwa yakwa nusũĩtye nesa. Na ĩndĩ kwa andũ makwa ma Masii, Vyũlya Ward, ala tatindany'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩmwĩe karibuni, mũtune in, wĩthĩe at least no tavikĩa na ũkwatĩanĩa tĩneenany'e maũndũ ala mekũkosanĩa nthĩ yaitũ ya Kenya. Mashabiki makwa, nĩthĩie ĩkũmbĩ ĩthaa na mashabiki aingĩ mũno. Na mĩthenya ĩsu ndaĩle ũka vaa, kĩla mũndũ ĩkĩla takomana akangũlya, "Mheshimiwa, waendie nakũ?" Na yu namea wa kyumwa, ngũtata ũndũ vatonyeka, nonetha ngwatene ata. Nĩ create time, at least nũke wĩthĩe tavikĩa na kũneenany'a. Kwoou tũikwatĩanĩa mbaka mũthya wa kĩlungu. Ĩĩ. Ti asante. Nĩ mũvea, na nĩ ũseo kwĩw'a kana mashabiki nĩmekwĩw'a mũyo kavinda kala tũendee na ũneena. Keka tũneenaa syĩndũ ite kwaka na syĩndũ ite kũete weti ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, ndisilya kana mashabiki methaa maikũkũlya waendie kũ. Na twĩtha vaa kĩla wa kyumwa kuma 2021 tũkũnĩte ĩkũmbĩ. Keka twĩthaa tũikũna syĩndũ ite kũete weti, vai kĩndũ twĩtha vano. Tiw'o? Ona maitha masyaĩĩsye. Ĩndĩ mevo masyaĩĩsye nũndũ twĩ namo kenda tũsonge ĩmwe. Senator, karibu ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ ĩtina wa mĩthenya mbingĩ. Ĩĩ, nĩ mũvea na nĩ pole mũno, wa kyumwa mũvĩtu. Nĩnookĩte vava na saa 2:30 ũu, makutano aa ma Katũmanĩ na nzĩa ĩno ĩendete na Malĩlĩ. Neethĩiwe na mbanga nini ya lelũ, na nengĩ nakũtavya kana nditonya kũvika. Kwaĩ kũnatukanga, na nengĩ Ngai nĩ mũseo, mbanga yeekĩka ũu, vookie ngalĩ ya KWS, yaĩ na asikalĩ maumĩte kũa nguũ kũndũ kũya Mwala. Na yu weethĩa nĩmethĩiwe me ma ũtethyo mũnene mũno. Ĩĩ, nũndũ o masaa asu mbua nĩyauĩte, na nengĩ Ngai anzũvĩaa na nasya, ũmũnthĩ nũndũ mwanya nĩwavingũka, nĩngũka na kenda twĩthwe ĩkũmbĩnĩ ĩmwe. Ĩĩ. Ũsu seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, kwa ala mwĩsĩ ayumbe, maseneta me kũya Mombasa, maendeesye mathaũ. Ũũ seneta ĩla ĩtha aendie ku, lakini nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa, ethĩa kamba ũvika vano nũndũ wa kyumwa mũvĩtu nĩwamũtavya, nĩnamũtavisye kana nĩwandavya ndevika, na ĩndĩ nĩwamũtavya. Kwa ala mangũlilye seneta aĩva, kwani aendie kũ, na nĩtũmwonie postani. Aya, nĩwamũtavya, lakini Mombasa no ũkũthi akathaũke. Mwonie president aisemba na asinda. Nĩsĩ president aumĩte kũũya kũla kũndũ masembaa mũno. Na ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya alika, naku wete mawoni maku, makũlyo ala wĩw'a ũyenda ũkũlya ũmũnthĩ ĩũlũ wa kĩla kĩendee kyonthe. Maybe makũlyo ala nĩ namo ti mo wĩ namo, kwoou makũlyo maku nĩ ma vata na woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ witũ, nũndũ ĩkũmbĩ yĩthaa yitũ twĩ ithyonthe. Kwoou twambĩĩe kũtũma maũtũmani Facebook, YouTube, X, kana ĩla ĩnetawa Twitter. Na ĩndĩ saa sya simũ syavika ũmũnthĩ, director wakwa Madam Lois namwĩte ndekw'o, nũsyokie. Kwoou ũmũnthĩ director nĩenda ũnenge simũ vakuvĩ mũonza vandũ vau, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwamanenga mwanya ũndũ vaĩlĩte. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi. Twambĩĩe, Senator, mbĩtĩkĩle nambĩĩe naku. Ũndũ nĩnasya nĩ kana ũmũnthĩ nĩenda tũneene ĩũlũ wa ngalĩko ya ũlei kana opposition. Nĩtwĩsĩ kana katibanĩ, the word opposition ĩtevo, but minority party in the assembly nĩmo methaa me play that role. Twasyoka ĩtina ũndũ nĩne naelesya, ũlei vaa nthĩ yitũ ya Kenya nĩwĩthĩĩtwe wĩ play a key role, kana ũya nĩwĩthĩĩtwe ũithũkũma ũthũkũmi wa vata mũno kũkelelya silikalĩ maũndũ ala meũthi naĩ, kuma ĩvinda ya Moi, nĩtwĩsĩ ũlei nĩwa play a key role. Twoka ĩvinda ya Kibaki, kũtanamba kwĩtha na Grand Coalition Government, nĩkweethĩiwe na ũlei nĩwatatie ũndũ vatonyeka kũkelelya silikalĩ ĩsu. Twoka mbeange ĩvindanĩ ya Mheshimiwa Uhuru, ũlei nĩwatatie ũndũ vatonyeka pia kũtetea Kenya, kũtanamba kwĩtha na handshake mwei wa katatũ mwaka wa 2018. Nĩeleetye ũu nĩ kana mũsyaĩĩsya amanye kana mũtongoi wa ODM Raila Odinga alika silikalĩnĩ maũndũ nĩmavĩndũkaa. 2018 nĩtwonie, na yu twĩ vo oyu twĩ na silikalĩ ĩkwĩtwa broad based. Na ngalĩko ya ũlei nĩkwoneka ta mbonzu. Kwĩ amwe mekwasya ũlei ndwĩkw'o, angĩ measya, "Aiee, Kalonzo Musyoka nĩwe mũndũ ũla wa ũlei na nĩwe ũkũnĩte maũndũ nesa ũndũ vaĩlĩte." Senator, nĩtũneenete kĩ kavinda, ve ĩvinda taneenee topic ta ĩno, ĩndĩ nĩnamĩete nũndũ wa development ila syĩvo, ila ikumĩla ĩũlũ wa topic ĩno ya ũmũnthĩ. Senator, from where you sit, nũkwona Mheshimiwa Raila Odinga, mũtongoi tũmũnengete ndaĩa ithyonthe, tawe wĩthĩĩtwe thĩna wa nthĩ ya Kenya? No wasye mũtongoi wa ODM no wĩthĩĩtwe thĩna wa nthĩ ya Kenya katika maũndũ ala maingĩ tũkwona nthĩ ya Kenya kũmbĩlwa nĩmo? Eka nasye tiwe wĩthĩĩtwe thĩna. Mheshimiwa Raila Odinga atethetye nthĩ ya Kenya mũno kũmumya kĩvindunĩ, we mwene kwovwa myaka mbingĩ nĩ silikalĩ wa Nyayo, na akatuma kwĩthwa na ũvĩndũku mũnene mũno. Twatũaa na kyama kĩmwe, kwesa kũka syama ilĩ, na nũndũ wa ũvinzani mũvyũ, bado kwesa kũka katiba ka kelĩ kala ke kavaa mũno kwĩ kala katũaa vo kakũũ. Kwoou ta mũndũ Raila Odinga nũkũnĩte wĩa mwingĩ mũno wa kũsũvĩa maisha ma ene nthĩ. Ũneeni, ũthasyo wa ũneeni tũla twĩ naw'o ũmũnthĩ ndwaĩ kw'o. Wakilasya ũtene no tuma kĩsesenĩ ta kĩĩ ũkethĩa weteeletwe na andũ vaya nza no kathi ũteũmanyĩkana wathi vaa. Na tĩthĩa kwaĩ na mathĩna maingĩ mũno. Kwondũ ũu nĩenda kwasya Raila Odinga nũtethetye. Nenda kwasya vile vile kuma 2007, Raila Odinga ethĩĩtwe aisinda kula sya ũsumbĩ, lakini ndaasumbĩka. Lakini avika vandũ nake oĩva amanya mwambe nai kula, nakwa ngasyoka ngalike silikalĩnĩ mũyenda na mũtekwenda. Na kĩu nĩkyo kĩthĩĩtwe kĩtĩnthwa na yu kĩndũ kĩla kĩnene. Kidogo, Senator, ũtanambĩwa kĩndũ kyu kĩnene. Vu nĩvo nĩetete yu twa aisindwa, ayũka ailika silikalĩnĩ, aisindwa, ailika silikalĩnĩ. Ndũkwona ũsu ta wĩthĩĩtwe wĩ thĩna, kana ta wĩthĩĩtwe ayete thĩna vaa Kenya mũno mũno, nũndũ alika silikalĩnĩ, nĩw'o maũndũ kũta kwakilw'a, ũkĩsaithĩa Akenya mew'a, "Twĩ na mũndũ ũkũtũtetea. Ũũ nĩwona atũtetea, ĩndĩ yĩe mautani." Nenda kwasya, nengĩ ũsu nĩw'o yu ũtw'ĩkĩte mũtuo wake. Amina kwona kula nĩ syai, aisyoka yu aithokoany'a silikalĩ, ailika kya vinya. Tondũ ĩno nathokoanisye, analika kya vinya, nũlikana Obasanjo ayũka, na kenda ũke kwatha kĩvĩla kya African Union, na nũendee na kwĩtya kula, na matukũ 25 mwai wa kelĩ, ti vaasa. Asumbĩ ma Africa makakũna kula, na tũkamanya Raila Odinga kana nũkũthi African Union kana ndethi. Nenda kwasya, yĩla ũnambie ũlika silikalĩnĩ, na noosiwa mawaziri amwe, kĩu nĩkĩnaetie o matatizo vanini, na wethĩa nĩkyathokoany'a ũvinzani, ũlei katika nthĩ ya Kenya. Na nengĩ ithe twasya, ta kyama kya Wiper, twĩkatindaa twĩatĩĩa Raila Odinga o kũla wathi ta ngitĩ. Tasya ithyĩ nĩtũkũkwatĩĩa ũvinzani wa Kenya, na ndũkũendeea kũkwatĩĩa, na nũendee na ũlũma mũno. Na weethukĩĩsya andũ aingĩ ma ĩ kyama kya ODM, namo nayaanĩkanu. Amwe measya twĩ silikalĩnĩ, ona amwe me mbunge nĩwonaa Sifuna na mũneenele wake. Yĩla ũnaneenie ĩũlũ wa ũneeni wa mũsumbĩ parliament, anaũvũie mũno. Na wasya Babu Owino ekalaa avũĩte silikalĩ, ũneeni wake wa mwiso wĩ mũkalĩ mũno ĩũlũ wa kũvũa silikalĩ. Na kwondũ wou, wethĩa asya mũsumbĩ Ruto eanene na lao ima ũtukũ, maũthĩnasya ũtukũ mũima. Ũkethĩa ndwĩsa ũkomekya. Na ũsu nĩ mũmbunge mũfuasi mũnene mũno wa Raila Odinga. Na wasisya nao ngalĩko ĩno ĩngĩ Junet na Hassan Joho na Wandayi. Na Wandayi, na mwasu mo measya me silikalĩnĩ vyũ, na ku nĩkw'o mekwĩkala. Nenda kũtavya kana ũneeni wa Hassan Joho wa kwasya andũ ala mekũandĩka kũu mũtandaonĩ, nũndũ ũsu nĩ ũthasyo woo ĩũlũ wa kana Raila Odinga ndasinda kĩvĩla kya African Union, nginya makaandĩkĩa asumbĩ ma Africa, nĩmeũmaatĩĩa na nĩmeũmosa vala maĩ. Vau nĩ kũtishia mwene nthĩ, na ũu wonany'a, yaani, wũmũ wa kyongo wĩ ĩũlũ mũno, mĩtũlyo, mĩyono, na ũneeni wa Junet wa kwasya mũnuka nĩ wake na nde vandũ ũviwa. Nenda kwasya andũ ala me ũtongoinĩ yu na athũkũmi ma andũ. Na enda wĩthũkũma andũ no mpaka ũkenyivya, Na wathi na mĩtũlyo nake Ngai nũleete andũ ala metũlasya. Okay. Na nengĩ, nenda kũminĩa na kwasya, ve mũsumbĩ ũmwe waneenie ũu ĩvinda ya ũsumbĩ wa Romi. Aneena ta we Ngai, kana ta kũte Ngai. Na alĩka nĩ myenya. Myenya yaumĩla kũndũ yamũya, athela andũ mamũsyaĩĩsye. Kwondũ wa ũu, andũ maineena no ũseo ũkethĩa ndũnaneena ta kũte Ngai, kana ndũnaneena ta uwe Ngai. Nũndũ ithyonthe tũtheanĩa vau, na no mbaka yu mĩneenele ĩsu ya kũtishia andũ, ũkethĩa andũ nĩmekũmatelemangya. Ũu nĩwathelile, na ũkethĩa yu nĩmo meũtetea silikalĩ mũno. Kũtavya nomo manamĩvũaa oyu. Ĩĩ. Na ĩla o ta ũmũnthĩ, na ĩla twakaa ũmĩvũa ĩngĩ na ilavalũka. Ithyĩ tũikwenda ivalũka. Waĩlĩte oyu Addis Ababa. Na esa ũkola kũtia kĩvĩla, yũka tenda mũvoya nesa. Lakini nĩ mũkite mũno na andũ kũndũ na kũndũ. Okay. Kĩvĩlanĩ kĩu. Kwondũ ũu, o asu makavĩndũa ũneeni o mĩtũkĩ. Ĩĩ. Kũlingana na ũndũ kwĩkĩka kwa Raila Odinga. Aya, no asũngĩe kũlyo na ĩndĩ nĩndiasya kana ndanambothi vala ve mheshimiwa. Kwa ala mũkwenda ĩw'a ũndũ Junet, Joho maneenaa vau ĩtina, semba YouTube ya Mũtongoi TV, nũkwĩthĩa livoti ĩla twakwĩkĩa ũmũnthĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ kenda tũke tũneene vaa na atongoi. Enda vo wĩw'e bites isu back to back, ũndũ maneenaa vau ĩtina, na ũndũ oyu meũneena. Seneta yasya ĩvinda nĩyũkĩte masyoke ũneeni ũsu wa tene. Mheshimiwa, twoselele o vau, nĩ ndielesya, nĩwĩsĩ history ya Raila Odinga, history ya opposition vaa Kenya. Seneta nĩwaweta nesa asya Raila ũthũkũmĩtwe ya mũseo. Na nĩw'o, kyama kĩmwe nĩkyo kyatwaa kya KANU. Ĩndĩ multi-party yoka mbaka ũmũnthĩ, ũthasyo ũla twĩ naw'o, nũlilikana pia o katiba keũ, nũlilikana maũndũ ma term limits, isu syatwaa kw'o. Oyu twĩ na mũsumbĩ ekalaa tene. Ĩĩ, nũndũ Moi asumbĩkie myaka 24. Yani, nĩeleetye vata wa kwĩthĩwa na opposition vaa nthĩ yitũ ya Kenya. As we speak now, o tondũ nĩnaelesya nĩ kũkwoneka, ũlei nĩ ta wĩ na ũleelu. Seneta nĩwaelesya kyake. Nũkwona Mheshimiwa Raila Odinga ta we thĩna nũndũ wa kũka aikũna ũlei na aisyoka ailika silikalĩnĩ na Akenya mayona ũũ nĩwamavunyanĩa na nĩwona amatetea na yu ndevo. Ĩĩ, asanda Erastus, nĩenda ũsũngĩe kũlyo yaku o kwa vakuvĩ na kwa mĩtũkĩ. Mbee, nambe kũũnga mũkono ũneeni ũsu ũnaneeniwe nĩ Junet Mohamed. Junet nĩwe minority leader nthĩnĩ wa National Assembly. Naye minority leader ĩmaanishaa kana ũsu is the official opposition leader nthĩnĩ wa National Assembly, nyũmba ĩla tĩkwetye ya kũtwĩkĩa, kũtũseũvĩsya mĩao nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na ndiweta kyukyu, nĩ ũtũngũ ĩtina 2007 mpaka 2013. Kĩla kyeethĩiwe, nokyo twĩ nakyo ũmũnthĩ ũũ. Ti kĩndũ kĩeni nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Nĩwoonie Raila Odinga waendie akwatana mĩlũkũ ena mũsumbĩ ũthũmũĩte wĩa mũtũtia Mwai Kibaki. Na mamina ũkwatana mĩlũkũ toki te 2007 na ndĩwa kũthela, Raila etĩkĩla na athũkũmane ena Kibaki. Na tetha na mũsumbĩ na ta create kĩvĩla kya Prime Minister. Nĩ kenda yu tũkũseũvya yu constitution ĩno nĩyo ya 2010. Na ĩvindanĩ yuyu, kũyaĩ na opposition yote nũndũ andũ ala onthe mendesye ivĩla na ala mokita, mokie ma combine efforts. Raila Odinga, Mwai Kibaki na Kalonzo wa Musyoka ta vice president then. Na nthĩ yaitũ yasonga na mbee. Na wesa ĩthĩa, ona kaĩ Kibaki watatie mũno ĩvinda yu wathũkũmie mũno vyũ. Na uchumi wa nthĩ yaitũ wasonga na mbee vyũ. Nĩtwoona kana that period kũyaĩ na any opposition. The same, no yo replicate yu ĩvindanĩ yĩĩ. Official opposition leader nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ nĩ Raila Amolo Odinga. Na ĩvinda ĩla Raila Amolo By default. By default, constitutionally. Mũndũ ũla weetie kĩvĩla, yani runners up, no methaa me official opposition leader. The runners up. Na Raila newe official opposition leader, ũmũnthĩ ũla ũendie to bed na silikalĩ ya Kenya Kwanza, wĩthĩa opposition nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, no nginya ũkethĩa yĩ na ũleelu. Nũndũ apart from kũneena kũũ nza, kũneena nthĩnĩ wa media, kũneena nthĩnĩ wa syathĩ, tũkũoppose kĩla kĩendete silikalĩ, opposition ĩla nzeo, na ĩla yĩtĩkĩlaw'a, na ĩla ĩtonya kwĩthukĩĩw'a, na ĩla yĩ vaya nthĩnĩ wa mbunge. Na tĩineenea o kũũ nza, kũikũna siasa ila sya kũũ nza wĩthĩaa at least vai kĩndũ kĩnene. But Raila nakũnaa yo vaa nza. Raila ndanakũnaa nza na ndakũne nza. Nĩenda kũtũnga ĩtina o nesa kĩla kĩnapenĩie between 2017 and 2022. Ithyonthe twĩ o vaa. Ũnethĩa Raila ketha ekũna siasa e vaa nza, bills ila silikalĩ proposĩte, ĩkwenda ĩvĩtĩkĩthw'e nthĩnĩ wa National Assembly. By then, minority leader wa Senate etawa James Orengo, na minority leader wa National Assembly aĩ ĩvinda yu Manzo. Minority leader, National Assembly. Last. Mbadi. Mbadi, aĩ John Mbadi. John Mbadi. Wethĩa andũ asu methi mpaka makai makakwatana, makagang up mpaka bills isu ũkethĩa iyĩsa kũ see its way through the floor of the house. Kũneenete ĩũlũ wa numbers nthĩnĩ wa. Nengĩ ti ĩũlũ wa numbers, nengĩ no vesa, ona ethĩa meũvĩtũkĩthya inyuĩ kya vinya, ve imwe syesio ũvĩtũkĩthw'a kya vinya nĩ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Lakini wethĩa at least ĩno struggle mũno. Lakini ũmũnthĩ ũũ, every single bill ya present wa nthĩnĩ wa parliament, na vaitw'ĩka vena group meeting ya National Assembly, kana alliance, tondũ maitũ a Kenya Kwanza ĩmombanaa na mayĩta mpaka allied parties ila ingĩ. Wĩthĩa andũ ma ODM onthe mathi vu, na andũ ala matanathi vu ma ODM no few, na andũ anini mũno, less than 10. Na manene ũu nokyo nonie ona mũjadala wa Gachagua ĩla ũnookie mbungenĩ. Those people signed, tũa kũkwata signatures 278. Ndyaĩ kĩndũ kĩ laisi. Ndyaĩ, yani, ti kĩndũ kĩ laisi. Na vai vandũ ya happen across the world. Lakini nũndũ wa kwĩtha opposition nĩyaendie to bed with the government, nyie nĩasya, tĩina opposition. Tĩina opposition. Nũndũ namo andũ ala tĩ expect matũneenee vaasa nĩmaendie. Raila Odinga ũmũnthĩ ũũ nĩwe mũndũ ũla waĩlĩte nda oppose silikalĩ na ndaumya silikalĩ makosa. Ũmũnthĩ a concentrate na kĩvĩla kya AU. Na nĩwonie kyumwa kĩthelu atembeie nthĩ almost mũonza. Within 5 days atembea nthĩ mũonza sya Africa. Na mũndũ ũsu afinance-ĩtwe no silikalĩ ĩno. Kwoou no expect aneene ĩla funding ĩendee na kũnengwa nĩ silikalĩ ya Uhuru, William Ruto, ĩtilwe. Okay. Nakwa, nĩwasũngĩa mheshimiwa. Waisye ũsũngĩa kwa ũkuvĩ na nĩw'o nĩwasũngĩa kwa ũkuvĩ nesa. Asante. Sineleka nĩsyoke kwaku. Nosele vala mheshimiwa waminĩla kana kwa ũkuvĩ twĩ na opposition. Isu nĩsyo ndeto ila watũmĩa. Nenyu, ngalĩko ĩno ĩngĩ mwaĩtye ninyw'ĩ opposition na mwĩlũnga silikalĩ ĩno na mwĩ make sure kana mwĩkĩĩthya President William Ruto nĩ one term president. Na nĩvo ngũka kĩĩ kya IEBC. Nũndũ ngewa ya kũnyuva makamishana eũ ma IEBC nĩyeetie thĩna mũno. Mheshimiwa Kalonzo ethĩĩtwe aimĩneenea kwa ĩvinda yĩasa. Kuma ĩvinda ya NADCO report, press statements, rallies, aimĩneenea mũno. Ĩndĩ ve kĩvathũkany'o kyũkie kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa judge wa Supreme Court, Isaac Lenaola, kumĩlya ũneeni wake na atũla mũtĩ mũno ĩseso ĩno, mũno mbunge na executive nũndũ wa kũselewa kwa ĩseso ĩno. Aneena nĩw'o yu twambĩĩe kwona ĩvyũvĩ yambĩĩe kũkĩla, makanisa malikĩlĩla. Nĩ kwonany'a kana opposition ĩla mwĩthĩĩtwe mwĩ play nĩ opposition yĩthĩĩtwe ĩ very weak, na yĩthĩĩtwe kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũlei ũla ũkũkũna ona ũyĩsa kwĩw'ĩka nthĩ yitũ ya Kenya. Eka nasye ũpinzani mbee. Mbivilia nĩyaĩtye mwatũmĩa andũ naĩ mũno. Ngai mwene nũetae ũpinzani. Ona vala ĩsyoke, ĩvinda ĩla silikalĩ ya Lomi yathĩnasya Aklĩsto mũno, ĩvinda mooaĩte mũndũ mũka wetawa Felistas, anasyaie kana, ekĩw'a mĩnyambũ alĩka. Paulo aandĩkie asya, silikalĩ onethwa nĩ ya mũthemba wĩva, yumaa kũla kwĩ Ngai. Lakini ĩnenganĩtwe nĩ Ngai nĩtonya kũthi ĩkeka syĩndũ na ũkethĩa nĩyamũthatya Ngai, na kwondũ ũw'o Ngai mwene aimĩkĩĩa ũpinzani. Na andũ nĩmendaa kũlwa mũno, na mũno mũno andũ ma siasa kana kwĩ Ngai. Ona vala Ngai nĩ wĩa watetheeasya ũla wĩtetheesye na aathimaa wĩa wa moko maku. Kwoou no mpaka ũkathũkũma mũno na kenda wĩthĩe nĩwakwata kĩla kyaĩlĩte. Ve ĩvinda ĩmwe kwaĩ kaũ kũya Israeli na andũ, Yelusaleme yathyũũkwa nĩ asikalĩ. Na yu ve andũ ala makwatawa nĩ mangũ maiawa vandũ makw'e, maikakwatye andũ ala angĩ mangũ. Na yu mekala vu mateũetewa lĩu, nũndũ makĩtaa kũka makekĩw'a lĩu na andũ. Na yu masya, "Twekala vaa no tũũkw'a. Na twathi vaya ve asikalĩ aa mokĩte kũaa andũ maitũ, no tũtonya kũkw'a. Lakini tũkĩte kũivo, tũkw'e o tũyĩka ũndũ." Na yĩla maumĩlile nake Ngai ongela matuumo, meew'ĩka ta ami nene yũkĩte. Na andũ asu masemba, matia lĩu, andũ asu maimaya mavũna, masyoka ĩngĩ kũya Yelusaleme maimea andũ, "Kaũ nũthelile, ũkai twĩe." Na ũpinzani wa Kenya, yĩla Raila Odinga ũnasembie, na andũ aingĩ mena woo mũno ĩũlũ wake. Nũndũ andũ aingĩ ma ODM measya nĩwĩyendete mũno. Ma ODM? Ĩĩ, andũ aingĩ me ODM nĩwĩyendete mũno, na nũnamekie naĩ, nũndũ manaĩ na wĩkwatyo ĩũlũ wake. Lakini aĩ through, aenda kuku nũkwenda kũthi. Yĩla ũnaendie, nĩwĩsĩ kanisa nĩyo yaetie ũsumbĩ wa William Ruto. Na kanisa wa Catholic nĩ kanisa mũnene mũno, nũtavũaa ngũĩ na syĩndũ imwe, na mũno mũno nthembo. Na yĩla yu neewie Ruto atetania na kanisa wa Catholic, na yĩla maeleisye mathĩna ala me namo, na mũno mũno thĩna ũla ũnaĩ mũnene ũnaĩ SHA na SHIF, nũkethĩa kũla kanisa wa Catholic ũiitĩte, nũkathwa kũĩvwa mbesa isu, ndwaaĩvwa, na maũndũ maingĩ mekĩte, weethĩa me na thĩna na serikali, na makomana na mũsumbĩ kĩla matavw'a kĩlea kwĩthĩwa. Kwoou ĩla manookie masũngĩana, nĩwoonie mũndũ ũkwĩtwa Sudi aisũngĩa kanisa ĩũlũ wa mũsumbĩ. Mũndũ ũkwĩtwa Cheruiyot, ũũ mũnene wa Senate, asũngĩana na mũsumbĩ. Mũndũ ũkwĩtwa Sholei, maĩ Akalenjini ana, vai mũndũ ũngĩ Kenya waasũngĩlana na andũ asu. Na ĩla maminie ũsũngĩana, Ruto atathoketwe kyathĩnĩ kya kwambĩthw'a kwa Bishop wa Embu, athi. Athi nĩwĩsĩ ũndũ kwaendie, weethĩa ene nthĩ nĩmakayania mũno. Na ĩla Uhuru wa Kenyatta waumie ũũ ũmbano, andũ onthe mauma nake. Kwoou kanisa ĩla wookie ava, Senator Nengwa, angwaja ngwetete ũpinzaninĩ yu, nenga mwanya o ndatĩka ĩmwe ndiĩkala mũno, enda ũsummarize. Nũlilikana yu, nake Ruto asya, ona vala kũu nĩ kwatheu, nĩngwenda kũthi kũthaitha kanisanĩ wa Catholic. Na avika kumya, Soweto. Ĩĩ, aumya nthembo ya milioni 5. Lakini aivika vu ewa na andũ ona vai lelũ, vai kyaũ. Na ĩla navikie naw'o kanisa wa Catholic wasya vana. Nũndũ mbesa syaumw'a na matharau, nĩ tondũ inenge mũndũ mbesa, mũndũ wakwĩtya ũtethyo ũkamwĩkĩsya. Ewa nitũngwe. Na atĩkalanga ĩngĩ SCK, syaisye avika nitũngwe. Yu nĩwĩkie nesa, nũendie kanisanĩ wa AIC vaa university nthĩ tũyũkitĩa mũno. Nũndũ university isu nĩsyenthiwe na government sponsored students. Na silikalĩ yu ĩtaĩtwe nĩ university ĩsu ya AIC milioni 400. Nĩwathanie milioni 105, nĩĩkwatya ikathi. Na kenda wĩthĩe makoani, na ĩndĩ ũnavikĩte vandũ university ĩkamba kũola wĩa wayo, ũkethĩa nĩ ta yavinga, lakini yasyoka yavingũa, kanisa wavingũa. Kwoou vau no twonie ũngesikya o nzeo, na w'o ũsu nĩw'o kanisa ũla wake original. Nĩngwenda tũnene ngewa ya kanisa. Kwoou, ĩndĩ tũkũka, kwoou ũpinzani ũla mũnene wĩ na ene nthĩ va mavika. Mwene nthĩ. Na nĩkĩ Mheshimiwa Kalonzo kwĩta loyal opposition leader? Paa kĩsiasanĩ. Nĩtũtongoesye ũpinzani. Lakini Ngai aetie ũpinzani ũngĩ mũnene. Wethĩa Ruto ndeũkoma. Ona wamũsisya ũu ndaĩla ũkoma. Ekala avovoanĩte kũvovoana. Yani, ĩndĩ yonthe weethĩa nĩ ũla ũpinzani wa Mbivilianĩ wa Ngai, we Ngai mwene. Kwoou, ona ithyĩ tũmatongoesye vu nũndũ tũinaendie kotinĩ ũvoo wa Adani. Twaleana na Adani. Ruto asya tĩĩkĩa Adani kya vinya. Trump asumbĩka. Ũla Adani nũndũ kĩng'ei kĩnene kya dunia na nyie nĩnawetete televisioninĩ na ngaweta parliament. Kana kĩĩ nĩ kĩng'ei kĩnene kya dunia, kĩ mbesa mbingĩ lakini no kĩthelele, na kyũkĩte ũtũvena. Nĩkyo nawetie. Na yu ĩla ona mũndũ ũsu ũnakwatiwe, yu weethĩa silikalĩ nĩyalika nthoni. Weethĩa yu akwatwa kwakya kũla mũsumbĩ kũka ũneena mbunge. Yu mũsumbĩ anasya Adani deal nĩyathi aumya kũndũ kwĩlĩ na atialile vala Adani wĩ na kĩanda katika SHA na SHIF. Ithyĩ ngya syonthe twĩkolany'a mbesa tũtwaĩe mũindi. Yu weethĩa vu nĩvalika thĩna. Na kĩkoani yu natongow'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo mwene. Na yanenganwe injunction vasya, ona vala Adani nĩwauma, ĩ kĩndũ kyu kya ũseũvya airport kyamboũngamw'a nginya procedure ĩla yaĩlĩte ya kwosa mũndũ ũngĩ, mũndũ mwĩanĩu wa kũtũtetheesya kũthũkũma naitũ. Ethĩwa nĩtũnasindie Adani deal, yu nĩ kyaũ nengĩ? Kwoou, ũpinzani twĩ naw'o. Kwoou mũkũnĩte nesa. Na nĩasya ona amba Ruto nũtetheew'a nĩ ODM kũvĩtũkĩthya mĩswada. Ithyĩ nĩtũkũituka tũkokitĩa vaya mbunge, ũkethĩa wasya wa mwene nthĩ nĩweew'ĩka. Ndanamba kuma kwaku, o kwa ndatĩka ilĩ kana ĩmwe, President ndambũkanĩ syake e Coast. I think ananeenea Kilifi kavinda kala kũnavingũawa kĩwanda kya Devki kana Taita Taveta, Taita Taveta. Taita Taveta. Yes, Taita Taveta. Cooperative. Taita Taveta. Kĩtheka kĩnakĩtie ũvenwa andũ ene. Ona manatwaĩte koani kotini na mathĩnĩka mũno. Ve ndeto ũnanenie, na mũno mũno nĩ kũ connect na topic itũ ya opposition. Asya kwĩna evil spirit, kana kwĩna veva ĩvuku vyũ ya kũleana na kĩla kĩndũ. Nĩmũleana na SHA, nĩmũleana na kyaũ, nĩmũleana na airport, na angĩ mũleana na ngewa sya kwakwa kwa airport. Ona mũyaakinya airport. Ndeto ta isu kuma kwa president kwasya kana kwĩna ĩveva ya kũleana na kĩla kĩndũ. Ĩveva yĩla ĩnene, na nĩwĩsĩ ananzũngĩaa mũthenya nĩnawetie vandũ tũnaĩ kanisanĩ JTM Ilovi. Kanisa wendaa andũ mbee wa 10,000, ndyaona kanisa ũnenevete ũu. Na yu kanisa ũsu andũ maumaw'a mapepo. Na nĩnasyaa nake rĩu twaĩlĩte kũka vaa nake akaumw'a mapepo, nũndũ silikalĩ yake vu State House nĩlikĩte mapepo, mapepo makalika vaa mbunge ma hongo, ene nthĩ nĩmatũmie andũ mbunge makawa mawakilisye, na andũ maithũkũmaa, andũ mathũkũmaa mavu moo na mathũkũmaa Ruto. Kwoou anasũngĩa vau tũnaisye na mapepo State House. Na yuyu, ĩla tũendie Nyeri, ĩla seneta wa Nyeri e mũkwate, ayĩwa, nĩwe ũnendaa anasikate, ayĩwa, endaa kũaa Gachagua, nake manaĩ na Gachagua. Aĩ kasikati wake wa, nĩwona, nũnavangie kwĩyũaa, na anavanga kũkimanga mĩtokaa yake. Na ĩla tũnavikie ku, anaisye pepo mkubwa Kenya nĩ William Samoei Ruto. Kwoou ethĩwa nũneena mapepo, nĩwe wĩ na mapepo ala manene. Ethĩwa ve mũndũ nũenda ũvoyewa, mapepo ma mĩyono, mapepo ma mĩtũlyo, mapepo ma kũtũmĩa Kenya naĩ, we ineenea mapepo, nĩwe pepo yĩla nene. Atĩ mũtavye ũu tũteũmũkĩa. Isu ndeto sya na oka tũmũtwae akaumw'a mapepo vau maumĩaw'a kanisanĩ ũsu. Andũ maumaw'a makanyalita ta nzoka. Nĩkwatya nĩwaĩlĩte ũi kanisanĩ ũsu akaikumw'a mapepo. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Maanzo, ũtw'e ũneeni wakwa, kana mũũngamo wa Mũtongoi TV. Mheshimiwa, twĩ vau mwananĩ ũsu wa opposition, na no ngwenda umya comment yaku ĩũlũ wa mapepo. Nũndũ kũnatw'ĩkie kwĩna ĩveva ya ũleana na kĩla kĩndũ vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Ti SHA, ti Adani, na ĩndĩ Akenya aingĩ manathatiwe nĩ ka, by the way, Akenya aingĩ manaisye nĩw'o, aingĩ maitũ nĩtũũleana na Adani, ĩndĩ nĩw'o tũyakinya airport. Aingĩ nĩmanethĩwa masyo. Twĩsyoka oku ĩtina nĩnakũlya ĩũlũ wa opposition na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nũkwona, nĩnaete kĩĩ kya IEBC. Airport no mekithawe, no melĩsa ndeke. Okay. Nĩneena mũno ngewa ya IEBC nĩ example, nĩnanenganie, twĩkalĩte mũno tũneena IEBC reconstitution, na no tũneenea vo, nũndũ vena maũndũ kauta twaĩle ũneenea vo. But nĩnete aspect ĩsu nũndũ wa ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwĩtha aineenea kyo mũno, Isaac Lenaola kũka kũneena, na kyoneka ta kyoswa na vinya mũno ĩtina wa Lenaola aneena. Nĩ kũmaanisha kana Kalonzo kĩla ũneena ndethĩtwe ayoswa seriously. Senator yasya mwakũnĩte opposition nesa vyũ kĩlũmyo, na Mheshimiwa Kalonzo e mbee atongoetye. Kĩla ndonya ũcomment, ndiasya kana Kalonzo wa Musyoka ndethĩtwe ndakũna opposition seriously. Nĩwĩthĩĩte akwatĩĩte o vala ũtonyekana. Lakini vu ĩtina nĩnakwĩa kana the right opposition ĩkũnawa vaaya nyũmba nthĩnĩ. Nũndũ ĩsu noyo determinant ya syĩndũ ila mbingĩ ila syĩkũaffect andũ aitũ. Keka twĩna control ya, keka twĩna opposition, ona issues ino ũneew'aa sya Adani, ũneew'aa sya SHA, SHIF and what have you, vai vandũ syĩsa kwona nzĩa syĩsĩla ikalika nthĩnĩ wa silikalĩ waitũ, na ũkesa yu at least syavĩtũkĩthiw'e. Ona imwe ũkew'a contracts imwe syaawardĩiwe. Kĩla kĩngĩ ndikomendela ũvuvu, nasye kana nĩtĩleelete na tĩendeete naĩ ta nthĩ. Na ndiasya tĩleelete na tĩendeete naĩ ta nthĩ nũndũ wa ũkosa ĩ opposition. Opposition, vata wa opposition yaethaa kũkelelya silikalĩ. Ũkethĩa mayĩka kĩndũ kĩthũku, nĩmakelelw'a. Vena syĩndũ syaĩle kũvikĩa mwene nthĩ, sidelayĩtwe kũvikĩa mwene nthĩ, at least ũkethĩa makelelw'a. Na ndithi vaasa, nĩamba yo vaa kauntinĩ. Kuma mwei wa 7, tũkwatie mbesa sya mbee kũtũmwa nthĩnĩ wa counties itũmiwe last week. Na tũnini. Na tatũmĩwa, yu ta kaunti ya Masakũ, mĩsaala yoka yambaa ũkwĩka yaĩ milioni 800 per month. Na ndwĩw'e yu tũtũmĩiwe milioni 828. Yu si expectiwa syĩve contractors ala tacommitĩte kuma the beginning of this year. Isyende si expectiwa syĩve mĩkovo ĩla ĩthĩtwe ndĩoswa mĩkovo, tĩkaĩve, tĩĩve athũkũmi maitũ ma county. Ona including nthĩnĩ wa county assembly yaitũ. Tĩthĩtwe kũĩvwa. No ũkethĩa kĩla mũndũ aĩvwa kala tawa ka net, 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 net. Ũkethĩa no kathi vengi, kĩla mũndũ wa list already na CRB. Na mathĩna aa onthe mokĩte nũndũ wa ũkethĩa tĩte na ũpinzani mwĩanĩu nthĩnĩ wa National Assembly na nthĩnĩ wa silikalĩ ya ĩũlũ. Nũndũ noyo ĩtonya kũkosoa mũsumbĩ waitũ na kũmũkasa. Nĩsyoke issue ya IEBC. Nyie nĩenda ũmĩ rule out nasye kana it is like Mũsumbĩ William Ruto, nawe mũsumbĩ witũ wa Kenya. Nũndũ wa kũengejiwa kũu alikanile na opposition. Na wesethĩa vai mũndũ wa kũmũkũmũkya na kũmũlilikany'a syĩndũ imwe. Nĩkyo wonaa atĩ na delay yĩanu ya IEBC. Na kĩndũ kĩĩ kĩ affectĩte maendeeo ma nthĩ yitũ mũno. Na ndyĩsĩ Senator Maanzo mena mũvango mwaũ, nũndũ since time immemorial, registration ya voters yĩthaa yĩ continuous process. Kuma ĩla twakũnie kura mwaka wa 2022 mwei wa 8, tĩaĩtha na registration ya new voters. Kuma the same time, twĩna constituencies, twĩna wards syaaisye members moo. Those are MCAs. Tambĩe na vaa Masaku. Na vaa Mũmbũnĩ. Members of parliament. Vaa Mũmbũnĩ. Vaa Mũmbũnĩ nĩtaaisye mheshimiwa tethaa nake wĩtawa Kavũ. Kavũ. Ona ũmũnthĩ ũũ kĩsio kya Mũmbũnĩ North nĩ unrepresented nthĩnĩ wa county assembly yaitũ. Na issue ya kwĩtha yĩ unrepresented, nyie ndyĩsĩ lacuna vala ĩkũlikĩla nthĩnĩ wa katiba kaitũ. Nũndũ, is it a must that we have all the commissioners so that we can run a successful election? Na wĩa wa commissioners wĩa woo wĩthaa wĩ o vaa yĩũlũ, no, yani meto nomo, it is the apex ya IEBC. All the other structures sya IEBC si in place. Na keka mũsumbĩ no wakasiw'e nesa nĩ opposition. Ĩno ĩgũtwĩka opposition, ĩkakati na opposition yo strong. Wĩthĩa at least wĩthĩa anenganie ĩla ĩtawa presidential order ya kana nũndũ twĩna all other systems sya IEBC syĩ functional up to the sub-county level and from the national level, including the CEO e ovisinĩ. Tell it at least ũkethĩa nĩtwa conduct elections sya kũngĩ tetelete issue ya commissioners. Na syĩndũ ino, Erastus, nyie ndiũtavya nesa kũtavisya o vaa. Ve syĩndũ mbingĩ mũno itilĩte, na nĩenda Senator Maanzo nũndũ mũneeneaa kũya ũlũ inyuĩ mwĩ nthĩnĩ wa ĩla ĩtawa upper house. Mwasyoka kũya at least mũka raise those concerns. Issue ya constitution ya IEBC. Twĩna process ĩngĩ ya delay vyũ, boundaries review. Tele ta review ya boundaries sitũ 2019. Today, it marks 4 years kuma ĩvinda ĩla ya designated review boundaries sitũ yavĩtũka. Nobody is talking about it. Nobody is questioning it. Na vakitie ũkilw'a ata? Vakitie ũkililw'a ũu. Na yu ũkew'a atokĩla tasya, tasya. Yu nokĩla nyie nasya nĩenda support senator ĩ. Na ndyasya twĩna opposition ĩ. Na ndyasya twĩna andũ mekũmũkya silikalĩ. No mũkũmũkĩlya ngalĩko ĩva? Nũndũ ketha nĩ issue ya Adani deal, nĩnonie Kalonzo wa Musyoka ekĩa vitii mũno mpaka athi kotinĩ. Na mathi manengwa court orders sya kũũngamĩa process ya court deal. Lakini ĩsu no ĩmĩte nĩ ĩla ĩtawa kũũngamĩlya mbasi kĩtimba. Kũũngamĩlya kĩtimba, ĩ mbasi ĩnavĩtũka, ũkew'a Ketraco, ĩma program ya nini, deal ya Ketraco nĩyambĩĩisye na contractor athi site. Kwa hiyo program ya airport nayo yambĩĩisye. Nĩla mũsumbĩ ũnookie, nĩ kenda sugarcoat nĩ address ya state of the nation. Address, state of nation address, nthĩnĩ wa parliament. Kĩndũ kya mbee ĩsya asoma the mood of the house. Na nũndũ wa issue ĩno ĩngĩ ya Adani kũtw'ĩka nũnakwatĩiwe USA, okĩla immediately asya nĩwamba cancel the Adani deal. But do you think it is doable? Ndanasyokie ĩtina kwa, Na ndio, do you think it is doable? Do you think it is not that easy? Ti laisi ũndũ aingĩ ũneenewa vaa ũkĩsunga kotĩtwe vaa ĩũlũ. Ti laisi. Nũndũ aisye airport syĩndũ ila sya Adani itũmĩkĩtwe, syĩndũ ila sya Adani siĩtwe nĩ mbingĩ. Na seneta akethe clear nĩ kũtavya ũchuchu. Ake Adani nũnamĩie ala maĩte isamũ syoo makaitavĩka. Nĩwĩw'a? Amwe makekalaa Kenya mbata myu. Nengĩ nĩnonie nengĩ ona video nini audio clips iliku. Mũndũ akũnĩte simu, India akũnĩte simu akasya, "Na pesa yangu, pesa yangu," ake watu. Isu nĩ ya nitakuja, nitakuja, tuongee. Nĩ ya kitambo. Tiongelekane na ila mitandao. So, in other words, nyene Erastus nyene asya. Yes. Aiye, no ya kĩndũ kyu kĩendee. Erastus nyene asya, nĩtĩvungũlĩte mũno. Opposition nĩvungũlĩte nthĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya. Na mũsumbĩ na mawĩa maingĩ mũno maũldĩte. Na ĩndĩ ĩsĩ, ve kĩndũ kĩnaetetwe vaa nthĩnĩ wa Senate. Nĩ senator wa Nandi. Nandi, Cherargei. Cherargei. Na asya, "We are not ready for an election." Na yona the soonest possible tũtonya conduct election nĩ 2029. Kĩndũ kyu mũikakĩkye vaasa mũno. Kĩndũ kyu mũikakĩkye vaasa mũno, na tĩkala ũtĩsyaĩĩsye. Na ĩkyo kĩtumi maybe kwĩna delays sya IEBC. Nĩwĩsĩ delay, nĩwĩsĩ IEBC yu ya, ta constitute IEBC kĩndũ kya mbee taĩle ambĩĩa na boundaries review. Nũneewie ve amendments ũmekĩwa nthĩnĩ wa constitution. Ĩla Raila wendie akwatane na Ruto, maisye ve amendments menda ũmeki nthĩnĩ wa constitution. Mavĩndũe mĩao yaitũ, katiba kaitũ, kwĩthĩa at least ĩmongela ivengele ingĩ ite na ĩvovo, syongelwe vovo. That calls for another, almost like it serves just as another general election. Do we have the capacity ya kũkũna boundaries review, ya kũkũna at the same time review ya constitution yaitwa referendum, na at the same time tũkora na general election? Then the people who are supposed to question the president, na andũ ala me vaa aya makosoe mũsumbĩ na mamũkase na mamũkalatange, onthe nĩmaendie into bedroom with the presidency. Kyeva ti kwa Kenyans. Tĩkeka ata? Okay. Nĩkwatĩ nĩwamina. Ndoka na mbongamĩli wa vuvu. Asante. Na nĩvo ngũsyoka vala ve seneta ĩũlũ wa IEBC. Na ndithukĩĩsya amwe ala me silikalĩnĩ. Ndĩsĩ nũndũ ona nini, I think nĩ ĩtumbĩ. Ayasya, aitũla mũtĩ Wiper, kyama kya Wiper, ayasya kana Wiper nĩyo ĩseleetye ĩseso ĩno ya IEBC, nũndũ nĩmo maemie kwĩw'ana Azimio. Azimio nĩyaumisye, syama ila nini sya Azimio nĩsyeetĩkĩlanile nĩ Augustine Muli, ũla ũkũthi kwa panel, ĩndĩ nĩyo Wiper yasya nĩ Koki Muli, na Wiper nĩyo ĩseleetye ĩseso ĩno, nĩmo maendie kotinĩ. Meew'ĩsya Kalonzo ũmũnthĩ nake easya silikalĩ nĩyo yendie kotinĩ Kiambu, ve ĩkoani ĩ Kiambu ya kũsiĩa nĩ reconstitution ya IEBC. Mũtũla mũtĩ ũtw'ĩka ninyu mũseleetye IEBC, Wiper. Nenda kwasya kana nĩw'o Augustine nĩwe wasikatie Koki. Na Augustine ti member wa kyama kya Wiper, na nĩ mũtumĩa tũmwĩsĩ. Nĩkwatĩ ĩvinda ĩmwe nĩwũkĩte Twaĩ nake vaa kĩvindĩnĩ vaa, nĩ mwanake nĩsĩ, nũndũ tasomaa nake Starehe Boys Center. Na nĩ mũbiashara mũnene wa ndunia. Nake Koki Muli nĩ wakili mũnene mũno wa ndunia, na nĩwe ĩvinda waĩ ambassador. Kwoou, ya Augustine na ya Koki Muli nĩyathelile kotinĩ. Na yathela oou, nao Kenya Kwanza yeekĩe ĩkoani yĩngĩ Kiambu. No ũmũnthĩ Deputy President, Ũla weekĩie nũ? Yĩkĩtwe nĩ Kenya Kwanza. No ũmũnthĩ as a Deputy coalition? President, ũmũnthĩ member wa Kenya Kwanza. No ũmũnthĩ, nũndũ kĩeleelo nĩona nĩ kũselesya. No ũmũnthĩ Deputy President, na nĩ wakili, professor wa mĩao. Kakamega. Aineenea Kakamega nĩwaasya makoani asu vatonyeka maumw'e kotinĩ. Na nũndũ no mo yu makwatĩane nĩsĩ mekumw'a. Nenda kwasya kũseũvya IEBC nĩ kĩndũ kĩna vata mũno katika nthĩ. Senator, alafu ĩngĩ nĩwasya ĩ, ndimwĩthukĩĩsya Kindiki, nĩwasya kana syama sya kĩũteti ila syĩ na ngusanĩsyo. I refer to Wiper. Ai, ithe nĩtaumie, kya Wiper nĩkyathelile na vatw'ĩkĩka nĩ, na koti yaamũa kana nĩ Koki Muli. So, ĩkoani kotinĩ nĩ ya kũsiĩĩa. Yĩĩ yĩngĩ nĩ yĩngĩ yĩneekĩiwe yu kwĩkĩa appeal. Kĩĩ kyatwiwe kya Koki Muli. Koki Muli. Ĩĩ, yu andũ angĩ mate, ala ma interested party meekĩa appeal. Na yu appeal ĩsu nĩyo Deputy President wasya nĩkumw'a kotinĩ. Nũndũ nũsĩ Kenya, kwĩna court order yũngamĩtye. Ndwambĩĩe ũndũ ũsu. No mpaka koti ĩmine, na saa ingĩ andũ nĩmew'anaa asya mekĩe ĩla consent. Andũ maendaa makew'ana makekĩa judgment by consent. Kwoou nĩkwatya kĩu nĩkĩkwĩkwa, lakini nasye, nĩkosoe mheshimiwa vava nĩmwĩe kana ũmũnthĩ ũkathi movisinĩ ma IEBC no mavingũe. Enda wenda kũandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, enda ũandĩkĩthye. Ve ĩvinda ĩla kũtangaasawa mwai mũima wa kũandĩkĩthya. Mass registration. Ĩĩ, mass registration. Lakini mũndũ ũla ũkosa kĩvandĩ, na nthoni ndonya ũtavya mũndũ ũla mũĩ osa kĩvandĩ tene. Ve ĩvinda yĩvika wĩthe kĩvandĩ ndũkĩnengwe kũlingana na vala kumĩte nũndũ wĩtawa. Enda wose kĩvandĩ tene, na ũithi ũkose kaati ya kula ndwĩvatwa. Nũtonya ũkua ngoo ĩvinda mwai ũmwe, lakini wathi kũandĩkĩthya ta mũkũni wa kula, saa ii IEBC no mbingũe. Maovisinĩ. Kũandĩkĩthya, ĩĩ, maovisinĩ ma IEBC, secretariat yovo. Kĩla kũtekĩka kũikũnĩka by election. Nũndũ wa vaĩ na commissioner. Kwoou nĩtũkwenda kĩĩ kya commission kĩkatĩanĩw'e mĩtũkĩ. Nĩnĩsĩ Ruto andileĩte nũndũ nũkwenda kũya kula. Lakini yu kula ikakũnwa mbingĩ, wĩthe itũyĩka. Ikũnwa mbingĩ, wĩthe syũywa ieme. Ikũnwa mbingĩ syũywa itiale. Kwoou akana na wĩa ũyũ ekĩa IEBC, andũ mew'ane nesa syama syonthe ũndũ kweew'anĩte IPPG. Kula syĩtĩnthe twĩ tayari kũkũna kula. Nũndũ wakenũkw'a nani? Akenũkw'a ĩ Ngai. Kwoou ona ooya kula. Nũndũ wa kamwĩao kangĩ keetetwe mbunge nĩ Cheruiyot. Kakasya yu vaa ũndũ tũnatũma kula direct ikekwa nyindo. Ai yu ikatala vau yu. Vaa mĩtandaonĩ ũkethĩa nĩsyĩkĩtw'e kĩla mũndũ nũsyene ũndũ yendete. Mwĩao ũsu no matonya ũvĩtũkĩthya kya vinya. Lakini nĩona ũũlika mathĩna mũno nũndũ ũka affect mũno ũndũ kwĩtha kũilye. Na wĩtĩkĩla kana ũle ODM nĩnatangasie kana yo Raila ekw'o na atekw'o ĩkethwa na presidential candidate. Na Mbadi asya, ethwa Raila ndeũngama, we mwene akaũngama. Tayari nĩ minister na he challenge Ruto e silikalĩnĩ yake. Na veve seneta o kidogo, ndĩthikĩsya Raila Odinga aineenea Vihiga kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea Thanksgiving kya Osotsi, seneta wa Vihiga. Nũnawaisye kana ODM nĩkyo kyama kĩla kĩkaseũvya silikalĩ 2027. Ũneeni ta ũsu ũimaanisha ata? Akaũngama. Na ti ndĩ ya mbee kũneena ũneeni ũsu Raila. Raila Odinga ndesa, so long as nũmũveva, vate ĩvinda kũkendwa ũsakũani alee kwĩthwa vo. Na wĩ vala ĩkũmbĩ no ũneenete ũkasya athi AU kana aeme ũthi akaũngama. Akaũngama. Ona athi AU akaresign na ayũka ũka kũũngama. Aya. Kwoou yu Ruto ndamwĩkwatya, na Mwĩkũyũ nĩmaendie. Na asyoka ĩ, Mheshimiwa Kalonzo akamwatĩĩa ĩtina. Aiee, tũtasya tĩkamwatĩĩa ĩngĩ. Ithyĩ tĩkaenda ĩthangũnĩ. Ti ta Mheshimiwa Kalonzo vai kũsyoka na ĩtina. Na ũmũnthĩ nĩwatinda Murang'a kwĩ kũseo mũno. Kenda. Ĩyo tũnaĩ Naivasha kũnaĩ kũseo mũno, tũnaĩ na President Uhuru Kenyatta. Na neew'a Uhuru Kenyatta aineena ndeto sya ũathimo kũla kwĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kyumwa kyu kyonthe nĩtwĩe na kũũnya rĩ, ndyũkitĩa andũ ma Central ala manakwatĩtwe vaya, matũaĩwa mathikonĩ. Na nĩnĩthukĩĩsye ĩ Nyeri tĩ yo tũnaumie polisi Nyeri, twavika vu sokonĩ, andũ mavinga nzĩa masya menda kũutuvĩwa. Na tũnaĩ na Gathoni Mũsyomba, Senator Methu, ĩndĩ ngũtavya andũ. Polisi ĩla ũnoonie kwautuvĩwa, andũ mambĩĩa kwasya Ruto must go, na nĩ Nyeri katĩkatĩ. Nake Rigathi akũna simũ ekĩĩwa autuvĩa. Polisi yooka ĩũngamya mũkutano. Ĩndĩ andũ ĩla maneew'a kĩsasi kyekw'a na tear gas yekw'a, manaendie vala vaĩ polisi. Na nasaanĩw'a mũno, polisi ĩtĩsa ũsemba ĩkĩĩte andũ na vaumĩw'a o sivindi. Yu kwondũ ũu, andũ vala mavikie, yu nĩmavikie mwiso, ti maũtishia na isasi. Andũ nĩmavikie mwiso. Yu kwondũ ũu, no mpaka naitũ twĩyũmĩĩsye vyũ. Na ĩvĩndĩ ya mũongo. Mũkwĩyũmĩĩsye, Senator, nĩ kenda nĩthi vala we mheshimiwa ĩ. Waweta nesa wasya ĩyo wĩ Naivasha, kyathĩnĩ kya arusi ya mwĩĩtu wa Mheshimiwa Kalonzo na mwana ũkwĩtawa Sabodi Nyaga. Ĩĩ, mwanake umĩte Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, vala vevikĩtwe nĩ former president. Ĩĩ. Na ndithukĩsya Kalonzo ũmũnthĩ aineena ĩũlũ wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩwasya onake Uhuru nĩ concerned mũno about IEBC. Na nũndũ wĩkw'o na twĩĩsĩ. Na nĩ concerned mũno ĩũlũ wa wake. Na ĩũlũ wa wake. Kĩu kyaĩlĩte ĩngwa kyanyu. Nũndũ senator wĩvu kwa ndatĩka ĩmwe. Na ithyĩ twĩsĩ kĩla kĩendei nũndũ ĩno nĩ kĩndũ private, angĩ twĩnakwata ĩvuso yovika vo. Maybe wĩnaneena syĩndũ mbingĩ. Ĩ mood wonie ilye ata nũndũ nĩ ĩvinda ĩkũkie ngewa ya ngema, Mheshimiwa Kalonzo, Uhuru, ve kĩndũ kĩ maikonĩ, nĩwĩsĩ ũtwĩa nĩwĩthaa maikonĩ. Na woka vaa nũseo ũkatũtavasya kĩla kĩendee na kuua. Ngũtavya kĩla kĩendee na kuua maikonĩ nĩ kĩseo. Nũndũ ngema nĩtasiisyo katika mĩao ĩla mĩkũũ. Twaĩ tweethĩa vai ĩvinda Akamba yaaumw'a katika ũndũ yaandĩkĩthĩtw'e o tene. No, lakini ĩvinda ĩmwe Ngei na Jomo Kenyatta nĩmookie weethĩa makolany'a. Nĩmeesene nũsĩ moovetwe ĩmwe, na ĩla makolanilye Ngei asya Akamba nĩmauma. Lakini ũw'o wa ũw'o mataĩ maauma. Na kwondũ wa ũu nĩkyo noonie ene nthĩ mo ene, vate atongoi mayũmbany'a ũmbano, mboya nene mũno sya ũthi ũtũngĩanĩa kĩndũ kyu na kũmantha ũathimo ũndũnĩ ũsu. Ngema no cultural organization ya andũ ala me kĩthĩo kĩmwe. Nũndũ nyie ĩla ĩnaĩ Nyeri Mwĩkũyũ aneena no nĩnaeleawa. Na ve senator ũmwe Mũtharaka, senator Mofaya, senator wa Tharaka, senator wa Kindiki. Mundi, era Mundi. Ũla nĩ ango wa Kindiki eta Mofaya. Senator wa Tharaka. Aneenaa Kĩtharaka nakwa nĩneena Kĩkamba na tũyĩw'ana. Yu Mũtharaka, Mũmbere, Mũembu, andũ aa monthe maneenete, mũndũ aneenete tũkeo nĩmwĩw'anaa. Kwoou no ĩla cultural kĩthĩo. Kĩu nĩkĩnatũngĩanĩwe na kĩnakũniwe nĩ ene nthĩ na atongoi ma kĩene nthĩ. Matainena, mainendaa andũ ma siasa vo kĩkatw'ĩke kya siasa. Na nakenda kĩikalewe kyathi kanisanĩ. Nĩkyo neew'aa Ruto ayasya ibanda. Ibanda ya ukabila. Oh, wale wanaabudu sanamu ya ukabila. Akũka atia vaa Ilovi, athi Kisumo. Vandũ va kũikwĩtĩsya Raila kula, weethĩa aendie kwĩyĩtĩsya ii syake Kisumo. Yu kwondũ wou, kĩu nĩ kĩthĩathĩanu, na nyie wangũlya, nyie ũndũ nĩnoonie na namwĩthukĩĩsya. Nĩwĩsĩ kĩla vandũ Uhuru Kenyatta nũũkomana na ene nthĩ, nĩmeũmũĩĩa mũno. Makamwĩa, "Tusaidie Kenya," na nĩwatũtavisye. Yu Ekũyũ nĩmavũthĩte kũtũ na makasyoka meteelete wasya wa Uhuru wa Kenyatta. Na ũndũ nĩnoonie ndaĩa ila nĩnoonie ainenga Mheshimiwa Kalonzo atila maũndũ make, ooka kyathĩnĩ kyu, ekala mũno ĩ kyathĩnĩ, paewa ngewa mbingĩ, paa mbee wa andũ, ila mbingĩ ieawa kũu ĩtina. Lakini isu ndyĩsa ũwetea kũu nũndũ inaweteawa, iweteawa ĩtina weema, isu ndyĩsa ũweta. But ũnaĩvo. Lakini naĩvo nengĩ no mpaka ngembe vo. Na Mũsee nĩmwĩsĩ mũno, nĩwĩsĩ ĩla taanasya masungwa, nathũkũmaa nake 2005, 2006, 2007. Okay. Tĩyaany'a masungwa. Na maa masungwa maanaw'a no ve syĩu masumbĩke. Na ĩvinda yu tatangĩĩaa ũsumbĩ wa Kibaki. Na nĩvo ĩndĩ yu tookie Mheshimiwa Kalonzo akwatana na Kibaki, na makũna wĩa mũseo na Raila esa kũka. Kwondũ wou, Ekũyũ nĩmeũlilikana historia ĩsu mũno. Na nĩmesĩ vala maĩ yu navinyĩĩe, nakũne mũno, nũndũ mũndũ ũla eatw'ĩka kĩndũ, ndatw'ĩka yu, nakũne mũno. Lakini namo nĩmekwasya, na nĩmesĩ nesa, me vamwe na me kĩndũ kĩmwe na makũnĩte kula kĩndũ kĩmwe, makoona ũseo. Thank you. Mheshimiwa, tuvu kwa nĩkenda nũkĩte ũsoma maũtũmani, by the way, kwoou endeea na ũtũma maũtũmani, nĩmene, ũmũnthĩ kwanza mũtũmĩte maingĩ mũno, 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Lakini ũmũnthĩ, nũndũ twĩ redioni na twĩ TV, no ũkatũma vata ambĩa na Mũtongoi TV nĩ sawa, nũndũ maũtũmani onthe nĩ ma ĩkũmbĩ ya siasa, both radio na TV. Wasemba Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũni follow na page ya Mũtongoi FM. Twĩ live kũu, wathi page isu itatũ syonthe nũkwĩtha twĩ live, na YouTube Mũtongoi TV stroke FM official, subscribe na nthĩnĩ wa Twitter kana X, ĩsĩ nĩkĩmamĩtie X, nĩ @Mũtongoi TV KE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Namba ya simũ yĩ kĩoonĩ kwaku, 0799870066. Kwoou twamba ũthi round ĩngĩ ĩmwe, Mheshimiwa Musyoka na Mheshimiwa Maanzo, na ndiũka yu nĩsome maũtũmani. Twĩneenea kĩĩ kya opposition topic itũ, ndekuma topic itũ ya ũmũnthĩ, Mheshimiwa Musyoka, nĩ ĩũlũ wa kanisa. Na senator ĩĩ anambĩa kũelesya ĩũlũ wa kanisa. No twasye oyu, nũndũ you are on record ya ũtasya kana opposition ĩla twĩ nayo nĩ leelu, nĩ ndeelu mũno, kana twĩ na opposition. No twasye kanisa nĩ opposition wĩ Kenya. No twasye. Tisa, kanisa ndwĩsa ũtw'ĩka opposition. Kana ĩkũ play role ya opposition ũyu? Na ti kũ play role ya opposition nũndũ kĩmĩao vai vandũ mekũimplikĩla. Kĩla kĩvo twasye kana atongoi amwe ma makanisa amwe nĩmeyumĩlĩtye kũleana makanisa monthe yu. Silikalĩ. Na mũno mũno, ti makanisa onthe. Taisyo makanisa ala maleme ũleana na silikalĩ no kanisa wa Katoleki na kanisa wa ACK. Nũnaĩtye tũkio vaa kyathĩnĩ wa kyumwa mũthelu. Na tũtũmĩtwe, tĩakambanĩte Mheshimiwa Kawaya. Atũmĩtwe mũsumbĩ kyathĩ kya retirement wa Bishop wa ACK Masakũ region. Na tĩvĩwĩla tũnavikie tethĩana na Ole Sapit. Na atwĩa netha mwena message mbandĩke. Kĩtei kũnengeleelya askofu nũkũya akasomea avika Momba. Na ketha mwĩona nthembo syĩkĩwa vaa syana yetũ vaa mbee. Na wesa ĩthĩa no takũnĩka mũno, mheshimiwa no wakũnĩka mũno. Na maumaala mwayo ũneenea nza. Taumaala tathi ũneenea nza. Lakini nengĩ, waisyo ngalĩko ĩla ĩngĩ, amwe mayasya, mayũngamĩa ũkweli. No nasye kanisa wa Katoleki wĩ ona haki, depending na ila syĩndũ ineena ya light. Na kwĩtha wĩ ona, wĩ one of the leading churches nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya, Aklĩsto aingĩ nĩ ma Katoleki, matĩwe kanisa wa AIC. No nasye kana mo me ona haki ya kũleana na syĩndũ isu, no kesa ĩthĩa at least meenda me wĩasyo wa mwene nthĩ mũsumbĩ amethukĩĩsye. Na kũlea ti atĩ kũlea nthembo mekũlea, but meenda wĩthĩe siasa at least syavetangwa makanisanĩ, na mũndũ aiyo kanisanĩ syĩndũ ila syo mekũ highlight. Nũndũ isu sivinyĩĩte mwene nthĩ wa kawaida, wĩthĩe at least no syeethukĩĩw'a. Lakini tasyoka ngalĩko ĩno ĩngĩ, makanisa ala angĩ nũneeniwe na bishop ũngĩ ndokĩla asya, asu malĩile mbesa inalilwe vaa Kayole maasya tĩtũngĩwe. Ti syetũ kwakwa ĩ, nĩosaa moko elĩ, nĩpokee na moko elĩ. Na wa ĩso tĩ na mũsumbĩ, nye nĩ ĩvo. Vaa Scott. Vaa Scott. Tĩ vau na mũsumbĩ vaa Scott. Mashakaola. Na asya nũkũnengana nthembo, nũkũnengana usaidizi wake, na vai mũndũ namũ shout down. Mũndũ ona intelligence na asya mũsumbĩ oka, nũkũshautiwa down, nũkũnenewa na andũ kana kyo, lakini kyu kĩinaĩthĩwa. Nũndũ na mwana, nũĩsĩ mũitonya katika host ya mũsumbĩ kũu Ũkamba witũ, tĩnataĩte andũ maitũ nesa. Na mũsumbĩ andũ makwata opportunity ya ũka kũu kwitũ Ũkamba, na kaĩndĩ woka Ũkamba, onetha attend kyathĩ kya graduation. Tĩĩtĩkĩlya andũ maitũ mambĩĩe kũmũ shout down. Tikwata maendeeo. Na vuvu nũtiie atwatha milioni 105 sya development. Na instruct sya development kana sya school? Nĩ sya development ya sukulu. Ya school only. Nĩ sya development ya sukulu. Ti sya kũĩva makoani. Ti ila manzwa kwasya sya syana itaite kana kyaũ. You know, purposely, ino sya waka new administration block. Aisye ndo make a new administration block, a upgrade, aongele ilasi, na malelũ ala mevu nthĩnĩ sukulu onthe maitemwa mekiwe lami, na maikũla kũngĩ kũyĩkĩwa cabros. Wĩsethĩa at least ya upgrade wa yatwĩka wa state of the art university. Mheshimiwa, ũtanathi vaasa, nũndũ nĩwaete kĩu kya weta vuvu nũmine. Nĩendaa ũkũlya nĩ kenda ũmine. Ndinenela vuvu, ndinenela vu nĩ asyai. Ĩla ũkio vaa Scott, Scott not a university as much, eh? Lakini nĩ kanisa wa AIC, ũla we mwene mũmemba wa AIC. Onakwa nĩ mũtumĩa wa AIC. So, we ũkĩte na ũkĩte o kanisanĩ wa kyaũ? Wa AIC, na tena leadership ya kanisa wa AIC yonthe. Ũu. Na ithyĩ tamũ receive na moko elĩ. Kũmaanisha, vuelete kana AIC ti aĩ nĩ ĩmwe katĩ wa makanisa ala AIC tinalea, ithyĩ tinalea nthembo. Mũtiũlea nthembo, nĩwaneenea ĩũlũ wa president kũka vau. Na yu nĩnzyasya, paĩ kyathĩ kya siasa, kana kĩmbĩta mbaka sya ũmũnthĩ, kya Mheshimiwa Kindiki, kya president, kya Kalonzo, kya Gachagua, nĩ kenda nzĩthĩa nĩtwamanya ũndũ Kenya yĩendee, nĩ kenda tũkotavie nĩ nthĩ. Nĩnzyasya syathĩ, noni president ũndũ nakũnie syathĩ kwa Taita Taveta, nona ũndũ nakũnie Kilifi. Ĩndĩ vaa nokie, ona oka amina graduation, athi Konza, twĩnona mũkutano paa Machakos Town kana o vandũ vangĩ, aineena na ene nthĩ, aimatha syĩndũ. Nĩtũnonie kwa Taita Taveta, aivingũa miradi ya maendeeo. Ũkamba nokie ũu. Twĩnona kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Ndiũkũtavya kĩndũ Erastus, na nye nĩwĩsĩ ndineena nĩ narrow down nĩ theeo kwakwa Masii. Na Mwala maybe nũndũ novo numaalũkĩte, novo numĩte. Yu ti kũneena na andũ makwa ma Masii ward nĩ ngũsĩ yakwa. Na andũ ala me nthĩnĩ wa Makutano Mwala ward nĩ ngũsĩ yakwa. Andũ ala me nthĩnĩ wa Mbiũnĩ ward nĩ ngũsĩ yakwa. Isu ĩ ward itatũ. Twĩna project ya 1.3 billion ya kĩw'ũ yĩendeete. Na in fact by June this year, nĩyo handover date nĩ June next year, nĩyo yaĩle kũ hand over. And the project as we talk, nũndũ ene attendea site visit syoo, ta nĩ representative wa mwene nthĩ na contractor ala mekũthũkũma. It is over, no, last year it is over 70% complete. Nũndũ wai Masii kwakwa vaa Ilingi, kĩĩmanĩ kya Ilingi, wĩthĩa nakĩiwe tangi ya 1 million litres. Wĩthĩa piping system ĩkũnĩtwe kuma Chelene. Nĩ national government. Nĩ national government. Nakwĩa project ĩ project ĩ yoka nĩ ya 1.3 billion. Na twĩna other replica projects o siendee kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o. Twake ndyaemie. Na nongelelwa mbesa, twake nĩnongelelwa mbesa last, nĩsoma budget ya this financial year, twake nĩnongelelwa mbesa. No kĩla kĩvo mũsumbĩ na release mbesa. Ila syaumĩtw'e nĩnatũngĩiwe, nĩnasyatũngĩiwe this financial year. Na mheshimiwa, nũndũ wa problem ĩno ya Gen Zs, ena tete tio realistic. Nũndũ wa problem ĩno ya Gen Zs kũtupiliwa mbali kwa the finance bill ya this financial year, mũingo. Up to date, mbesa isu nosyo sitialĩte kũ Development Bank. Nĩ kana wĩthĩe silanga wa twake nĩwetha wĩ fully functional. Na nĩ kenda ũmine mheshimiwa, nũndũ nũwaete kĩu. Does it mean, nũndũ we nĩwaweta kwa kwĩ miradi yendee, but wethukĩĩsya Akamba measya serikali ĩla ĩvo vai kĩndũ yĩkĩtwe Akamba. Nĩnaĩ na mheshimiwa Mutua nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, aweta nesa kana etĩkĩla vai kĩndũ kĩkĩtwe Akamba, nũndũ ũla ũnasĩĩa maendeeo nĩ Gachagua, manakilya meka yumya, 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 yĩleka. That is your party leader ũnaneenaa ũu, kana party leader kana your former party.